La recette de la Macédoine expliquée en macédонien. За да подготвите ладна мешана салата от зеленчук за 4 лица, започнете с излупендже на 2 моркови и 2 кумпири. Изсечете го цели от зеленчук, заедно с 100 г изсечен зелен граф, на мали равномерни коцки. Сварете ги морковите, кумпирите, зелени от граф и 150 г грашок, свеж или замръзнат, отделно във врела солена вода, додека не омекнат, но все пак цвърсти. Изцедете ги и оставете ги целостно да се изладат. Во мекджо време направете домашен маджонез. Во сад измешайте 1 жолчка от яйце со 1 лажичка сенф, потоа постепенно додадете 150 мл неутрално масло, мешайки додека не се ствърдне. Потоа додадете 1 лажичка оцет, зачинете со сол и црен пипер и повторно измешайте, откако зеленчукот целосно кидже се излади, нежно измешайте го со маджонезот, прилагодете го зачинот доколко е потребно, сервирайте ладен, тоа е класично, едноставно преджадендже и много популарно во лето.